Turbo ni ba? May akong idol. Para gibuhian mga idol. Underbone open ni ba? Lagi underbone open final hit. Para mga idol. Just kayo. Nakaligyas kayo mga idol. Ay, splitting na. Splitting na mga idol. Up! Nibalik na sa akin. Underbone open final hit. Pang ikatulo si Paparon mga idol. Paparon Balidor. Pangatlo mga lods. Bumakbakanay. Banatol. Padon Sulinay. Panglima. Panglima si Padon. Banatol. Banat Paparon. Aray. Kaduhan Paparon. Kaduhan as Paparon. Banat Paparon. Ala, og mauno siya karon Underbone Open champion yun sa mga idol, no? Banat Paparon, ala panggatas na ni. Ala, banat. Kaduwagis Paparon, no? Ala ka, dungan yun. Kalima si Padon Sulinay mga idol. This is the Underbone Open final heat here at Ani Claverio, Misamis Oriental mga idol. Paparon, uno, dali! Uno gyud, Paparon gani! Ala, banat, Paparon, banat, banat! Laka, kasunod si Padon, pangapat na si Padon mga idol. Pangapat si Padon Sulinay. Banat! Sige Paparon, bumakbalay ka. Ora, uno! Woo! Nauno na si Paparon. Nice. Nice Paparon, uno gyud. Pangapat si Padon Sulinay mga idol. Banat Paparon. Sige. Uno, panggatas ni champion gini karon og uno ni siya. Dos siya ganina. Underbone Open, banat tol. Banat, ala kasi pa dun. Ala kasi pa dun. Ligyas gigay okay. Gasayaw sayaw nas pa dun bay. Ala. Bakbakanay sa pangatlo si Padon. Ala ka. Ala, nakuha ni Padon. Pangtatlo na si Padon. Bumakbakanay mga idol. Banat. Ala, banat ron. Layo pa yan. Go Paparon. Ala, banat Paparon. Ala, ligyas si mga idol. Wala na kanimaon na boy. Ala ka. Ala, wala na kanimaon na mo. Ala. Palayo ka yan. Go Paparon. Sige. Ala, layo guys Paparon bay. Sige Paparon, banat yun. Ala, Padon Sulinay. Inset. Agoy, pangalawa na si Padon. Nakuha ni Padon. Ala, bakbakaray. Ala, nawala ang ikatulo. Awa. Ala, pangalawa na si Padon. Humahabol Paparon. Humahabol kay Paparon si Padon. Banat tol. Ala. Ala, grabe kaligiyas oh. Ala, nakuha. Ala ka. Woo! Palayo gi Paparon. Banat. Staglayo ah. Yeah. Banat Paparon. Go Paparon. Woo! Ara, nanas Padon mga idol. Laga panglingi nas Padon oh. Ala, banat Padon. Iyas kayo. Ala, banat. Ala, pariya lang itsura tanan no. Atay kita glabaan ni ba.
Kali kaligiyas, matay kaglabag, yatad. Labanan Papa Ron! Alamanat! Banat yan! Kasunod si Padon! Sana lang, unsa man eh, isa na lang, di magita og pila na lang kalaps mga idol. Isa o duwa pa ni. Ala ka ni uwa na gyud. Hasta nga uwa na. Relax lang, relax lang. Ulam na lang. Pugong nga, pugong. Pugong. Yes kayo? Ala, pugong. Pugong na kayo, kaligyan kayo. La, palong. Palong gid siya bay. Ala, grabe nis paparon paning kamo to. Pita kaysa na mga idol. Checkered na baka ni, o isa pa kalap. Grabe na ni. Isa pa. Di maklaro, pila na lang kalaps mga idol. Isa na lang. Palayo gyud. Ala, layo kay paparon no. Palayo gyud paparon. Nagis paparon bay. Naras pa doon no. Ala, nagkaanap doon pa doon. Banat paparon. Checkered na ne, checkered. Mayin tag checkered na ne. Nagkahinay na sa paparon, doon na kayo. Pas paparon. Linga, pas yun, doon na kayo pa doon. Alala pa doon. Padon nga gipauna. Sabot niyo. Una gis padon, ikaduas ron ron. Sabot ni ba?